mai. Le mois de mai, c'est le 5e mois de l'année. The month of May is the 5th month of the year. Et le Seigneur Jésus nous a gardés depuis le début de cette année jusqu'à l'heure présente. Alléluia. And Lord Jesus has kept us from the beginning of this year to this month. Amen. Les bénédictions de notre Dieu ne vont pas manquer dans nos vies au nom de Jésus. Amen. The blessings of our Lord will not miss in our lives in the name of Jesus. Le Seigneur va se montrer si fidèle dans ta vie que tu n'auras que tes yeux pour pleurer. Alléluia. The Lord will show himself so faithful in your life that you will only have your eyes to cry of joy. Pleurer de joie, pleurer d'émotion, des merveilles de l'Éternel dans ta vie. To cry of joy and emotion and the wonders that God has done in your life. Prions au nom de Jésus. Let's pray in the name of Jesus. Éternel notre Dieu, notre Père, Lord, our God, our Father, qui est comme toi. who is like you. Tu es merveilleux et puissant. You're wonderful and powerful. C'est toi qui nous gardes It's you that keeps us jour après jour. day after day. En ce premier dimanche du mois de mai, In this first Sunday of the month of May, nous célébrons ton nom we celebrate your name. pour la grâce que tu nous as donnée d'entrer dans ce mois, For the grace that you've given us to enter this month. pour ta main qui nous a protégés Oui. tous les jours de la première semaine de mai, For your hand that has kept us every day since the first week of May. et pour cette main qui va continuer à nous protéger, à nous guider tout le long du mois de mai. And for this hand that will continue to keep and protect us throughout the month of May. Aide-nous à observer ta parole, Seigneur. Help us to observe your word. Aide-nous à te laisser nous conduire, Père. Help us to allow ourselves to be guided by you, Lord. Aide-nous à laisser ton Esprit Saint œuvrer en nous. Help us to allow your Holy Spirit to work in us. Brise en nous toute résistance et toute opposition à ton œuvre. Break in us any opposition to your word. Et que toute la gloire te revienne au nom de Jésus. And may all the glory be given unto you in the name of Jesus. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in the Lord, je vous salue encore au nom du Seigneur Jésus. I greet you again in the name of Jesus. En parole d'exhortation, nous allons ouvrir nos Bibles dans le livre de 1 Jean chapitre 1. For the exhortation, we're going to take the scripture from 1 John chapter 1. Et nous allons lire du verset 6 au verset 10. And we're going to read from verse 6 to 10. Et cette parole va nous parler à nous-mêmes. And this word will speak to us. Parce qu'en elle-même, elle nous donne des éclaircissements sur ce que Dieu veut. Because in herself, she gives us, and she enlightens us of what God wants. 1 Jean 1 verset 6. 1 John 1 verse 6. Si nous disons que nous sommes en communion avec lui, avec Dieu, et que nous marchions dans les ténèbres, nous mentons et nous ne pratiquons pas la vérité. If we say that we have fellowship with him, which is God, and walk in darkness, we lie and do not practice the truth. Verset 7. Si nous marchons dans la lumière comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes mutuellement en communion et le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tout péché. And verse 7 says, But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. Si nous disons que nous n'avons pas péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point en nous. If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Verset 10. Si nous disons que nous n'avons pas péché, nous le faisons menteur et sa parole n'est point en nous. If we say, verse 10 says, if we say that we have not sinned, we make him a liar and his word is not in us. Alléluia. Amen. Telle est la parole de Dieu. So is the word of God. Et quand nous appelons le Seigneur Jésus, nous sommes en communion avec lui. When we call
Quand nous appelons le Seigneur Jésus, when we call upon the name of the Lord, we're in communion with Him. et la communion que nous avons avec le Seigneur Jésus est établie lorsque nous avons accepté de faire partie de la grande famille des croyants. And the communion we have with Him is established when we accept to be part of the royal family. Alléluia. Amen. Quand le croyant vient à Christ en faisant du Seigneur Jésus son maître, When the believer comes to Christ and makes Him his Lord, il est reconnecté avec Dieu le Père. he is reconnected with the God the Father. Et à partir de ce moment, il communie avec le Père. And from this moment on, he communions with the Father. Et si, le verset 6 nous dit, si nous communions donc avec Dieu et continuons à marcher dans les ténèbres, And verse 6 tells us that if we then communion with God and continue to walk in darkness, marchant dans les péchés que nous pratiquions avant de connaître Dieu, walking in the sin that we used to practice before we knew God, marchant dans les habitudes de ce monde qui ne plaisent pas à Dieu, walking in the things and the behaviors of this world that do not please God. la parole de Dieu nous dit que nous ne pratiquons pas la vérité The word of God says that we do not practice the truth et que nous sommes des menteurs si nous croyons faire la vérité. and that we are liars if we think that we walk in truth. Et que nous nous séduisons nous-mêmes en ne pratiquant pas cette vérité. And that we deceive ourselves by not practicing this truth. Et le verset 10 va plus loin. Il dit que si nous pensons et nous disons que nous n'avons pas péché, nous faisons Dieu menteur. And verse 10 says, if we say that we have not sinned, we make him a liar. Et que sa parole, la parole de Dieu n'est point en nous. And his word is not in us. Bien-aimés, je voudrais qu'on comprenne que le péché dont il s'agit ici, ce n'est pas le refus de reconnaître Jésus-Christ. Beloved, I want us to know that the sin that is mentioned here is not to refuse to believe in Jesus Christ. Mais c'est le péché quotidien que inconsciemment même tu peux commettre, qui est tout ce qui est contraire à la volonté de Dieu. And it is the sin that you might even unconsciously commit daily that is wrong in the eyes of God. Bien-aimé, quand par exemple on a un enfant, une personne vient dans notre maison If we have a child and someone comes to our house et nous disons à l'enfant, dis que je ne suis pas là. and we say to the child, say that we are not, I say am that not I'm there. not here. En tant que le parent, tu dis à ton enfant de mentir. As a parent, you're telling your child to lie, Tu as déjà commis un péché. and you have already committed sin. Alléluia. Amen. Mais tu ne t'en rends même pas compte parce que tu ne veux pas voir quelqu'un. And if sometimes you sin, you don't even think about it. Par exemple, quand tu insultes un mouf imbécile à quelqu'un, When you insult someone, c'est déjà un péché devant Dieu. that's already a sin in front of God. Si tu prends l'argent d'autrui qui ne t'appartient pas et que sans même que la personne sache, même si c'était par erreur, c'est déjà un péché. If you take something without the person knowing, even if it's by error, that's already a sin. Que pensons-nous donc de tous les petits détournements de fonds de société dans lesquels les gens travaillent? Ce sont des péchés. What do we think about the small Stealing in the steals, thefts in the society that people commit? Tu es au travail, tu tiens la caisse de ton entreprise, tu soutires un peu d'argent à l'insu de tout le monde. C'est un péché. You're at work and then you take away some money from what your enterprise has. That's a sin. Tu manques de respect à tes parents, à tes aînés. Tu négliges ta famille, tes enfants, ton époux, ton épouse. Tu ne prends pas soin de ceux dont tu as la responsabilité. C'est un péché devant Dieu. You neglect your
your family and don't take your responsibilities, that's a sin. Tu passes le temps à heurter les gens, à blesser les gens parce que tu parles mal d'eux dans leur dos. C'est un péché. You spend time hurting people because you gossip about them behind your backs. That's sin. Bien-aimés, voilà ce que le Seigneur ne veut pas que nous fassions. Et la liste est longue. Beloved, these are the things that the Lord does not want us to do, and the list is long. Alléluia. Amen. C'est pourquoi il dit, si nous disons que nous n'avons pas péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est pas en lui, au verset 8, en nous, au verset 8. That's why it says, if we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Bien-aimés, quelles sont les promesses que nous avons faites et que nous n'avons pas tenues et qui ont peut-être coûté à quelqu'un d'autre? Beloved, what are the promises that we have made that we did not hold up to and that cost someone else? Cela, c'est un péché. That's a sin. Parce que nous avons péché dans un engagement que nous avions pris et nous n'avons pas honoré. Because we did not honor an engagement that we took. Et c'est aussi pour tout cela que le Seigneur veut, puisqu'il veut que nous soyons purifiés, il veut que nous soyons en communion avec lui qui est vrai. Dieu est saint et ne tolère pas le péché. Et nous ne pouvons pas être en communion avec lui tout en gardant la nature de ce péché en nous. God is a saint. He does not do with sin, so he doesn't want us to keep this nature of sin in us. Et c'est pourquoi il dit au verset 9, si nous confessons nos péchés, Dieu est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. And that's why it says in verse 9, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Bien-aimé, le Seigneur nous aime, il ne veut pas la mort du pécheur, mais il veut que le pécheur se répande et vive. Beloved, the Lord loves us. He doesn't want the death of a sinner, but he wants the sinner to repent. C'est aussi pour ça que le sang de Jésus est permanent présent pour nous purifier. That is also why the blood of Jesus is always present to purify us. Donc nous devons avoir à l'esprit que même inconsciemment, nous avons pu faire ce qui est contraire à la volonté de Dieu et être prompt à confesser et à abandonner le péché. And that's why we must always have in the spirit that we have to be ready to abandon sin and turn to God. Bien-aimé, il n'y a pas d'habitude qui soit mauvaise que tu ne peux pas abandonner. Beloved, there's no habit that is bad that you cannot abandon. Amène cette habitude devant le trône de grâce et le Seigneur va t'en libérer au nom de Jésus. Bring this habit to the throne of grace and the Lord will free you from it. Il n'y a pas de caractère qui soit mauvais que tu ne peux pas changer. There's no bad character that you cannot change. Et si cela te dépasse, Dieu peut t'aider à changer. God will help you change it. Et il a dit au verset 7, mais si nous marchons dans la lumière, comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes mutuellement en communion et le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tout péché. Alléluia. Amen. Verset 7. Verse 7 says, but if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, his son, cleanses us from all sin. Bien-aimés, quand nous retrouvons Dieu dans sa lumière et que nous marchons avec lui, le sang de Jésus nous purifie du péché et au fur et à mesure que nous demeurons dans cette lumière, nous sommes totalement purifiés et transformés. But brethren, if we continue to walk in the light of God, the blood of Jesus is with us and we are continuously cleansed and purified. Alléluia. Amen. Le péché dans ta vie n'est pas pour te détruire.
The sin in your life is not to destroy you. Si tu viens au Seigneur avec ce péché. If you come to the Lord with this. Mais si tu fuis le Seigneur qui est capable de te libérer du péché, c'est là que le péché te détruira. But if you run away from God who is supposed to help you with this is when the sin destroys you. C'est pourquoi il a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai le repos. This is why he said, come to me, all you who are tired and heavy loaded. I will give you rest. Alléluia. C'est dans le Seigneur que nous retrouvons le repos pour notre âme. It's in the Lord that we find rest for our soul. C'est dans le Seigneur que nous trouvons la libération pour le péché. It's in the Lord that we find the freedom for sin. Et c'est dans le Seigneur que nous avons la vraie communion avec notre Dieu. And it's in the Lord that we have true communion with our God. Bien-aimé, le Seigneur t'aime. Il ne te rejette pas à cause de ton péché, mais il veut que tu viennes à lui et que tu te répandes et que tu sois prêt à abandonner ce péché et à marcher avec lui dans la lumière. Beloved, the Lord loves you. He does not want you to go away from him, but wants you to come in with all your sins, and he will help you abandon them when you walk in the light. Alléluia. Et en marchant dans la lumière avec le Seigneur, le péché perd son emprise sur toi. Amen. And walking in the light with the Lord, the sin loses its hold. Et tu es purifié de tout ce qui te perturbait comme péché avant. And you're purified from anything that you struggled with that was sin before. Alléluia. Amen. Le Seigneur Jésus est dans cette solution pour nous libérer de ce qui nous tenait. The Lord Jesus is this solution to free us from what was holding us. Prions au nom de Jésus. Let's pray in the name Seigneur of notre Jesus. Dieu, nous avons entendu cette nature du péché qui nous tient. Lord our God, we've heard about this nature of sin that might hold some of us. Mais tu es venu au nom de notre Dieu, le Père et Créateur du ciel et de la terre, But you have come in the name of the Father and Creator of the world pour nous libérer de nos péchés. to free us from our sin. Pour nous libérer afin que nous puissions communier avec notre Dieu. To free us so we may be able to communion with our Lord. Merci pour la grâce de reconnaître notre péché, de l'amener au pied de ta croix. Thank you for the grace to recognize our sins and to bring it in front of your throne of grace. Donne-nous la grâce de ne pas nous séduire nous-mêmes. Let's give us the grace to not deceive ourselves En nous trompant que nous n'avons pas de péché. by deceiving ourselves, saying that we do not have sin. Mais donne-nous de venir à toi confesser nos péchés, car tu es fidèle et juste pour nous pardonner. But give us to come to you and confess our sins because you're just in forgiving us. Et donne-nous la grâce tous les jours d'examiner notre marche avec toi. And give us the grace all day to examine our walk with you. Afin que cette marche soit dans la lumière de notre Dieu. So that this walk be in the light of our Lord. Que nous puissions toujours marcher dans la lumière pour être en communion avec toi, Papa. May we always walk in the light to be in communion with you. Et que pour cela, ton nom soit glorifié. And for this, let your name be glorified. Que ton nom soit exalté. Let your name be exalted. Que ton nom soit magnifié. Let your name be magnified. Que ton nom soit acclamé. Let your name be applauded. Parce que tu ouvres nos yeux sur la nature pécheresse au nom de Jésus. Because you open our eyes on the sinful nature in the name of Jesus. Et que tu nous donnes d'examiner nos vies afin de nous détourner de tout mal. And you give us to examine our lives so we may turn away from all evil. Que ton nom soit magnifié. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Amen. Let your name be magnified in the name of Jesus. Alléluia.